En el capítulo anterior desarmamos y desmontamos de una lavadora Maytag esta transmisión que estás viendo en el video por una transmisión reparada. Cabe mencionar que ya no hay transmisiones nuevas de este tipo de lavadoras, pero sí las encuentras que te las reparen o a cambio. Pues bien, vamos a empezar a colocarla, no importa en la posición que la pongas, y vamos a colocar la tina. Ya la armada es ya súper rapidísimo, ya con la práctica se les va a hacer mucho más fácil. Vamos a colocarle los 3 tornillos que van a la base. Recuerden, van con un dado y ayuda de una llave del número 13. Quiero mencionarles que esta lavadora ya tiene sus años, ya es viejita, pero es totalmente funcional. El dueño tiene más de 15 lavadoras como esta, es dueño de una lavandería, y para que la lavadora pueda funcionar requiere que le ingresen una moneda con valor de $1. Pues bien, continuamos apretando los 3 tornillos con sus tuercas. Aquí sí hay que apretarlos muy bien para que no tengamos fugas de agua. Vamos a colocarle ya el sello y este se aprieta hacia la izquierda. Recuerden, no se les olvide colocar el prisionero con la punta estriada con un maneral de 1/4. Una vez haciendo esto, vamos a colocarle la tina. Ponemos el cople y la contratuerca y la volvemos a apretar hacia la izquierda con nuestra llave mágica y nuestra maceta. Aquí en México la conocemos como maceta, y de igual manera la apretamos muy bien, porque esa es la contratuerca. Y como esta lavadora Maytag industrial tiene bastante fuerza al centrifugado, pues no queremos que nos afloje la contratuerca. Colocamos la manguera del termostato con su abrazadera y la apretamos con un dado de 5/16. Vamos a colocarle, ya casi acabamos, vamos a ponerle la tapa de plástico y le colocamos la manguera de llenado. La apretamos con un maneral de 1/4. Aquí vamos a ladear o acostar, como ustedes gusten, como ustedes acomoden, la lavadora, o inclinarla para colocarle ya la polea. Esta se pone hacia la derecha, así tal cual la estás viendo en el video. Vamos a ponerle su rondana y su tornillo con un desarmador de cruz. Únicamente lo vamos a poner al llegue, no muy fuerte porque se aprieta la polea y no va a hacer la función. Como podrás darte cuenta, hacia la izquierda va a empezar a lavar y hacia la derecha hace la función de centrifugado. Llegó el momento de ponerle las bandas. Vamos a poner la primera que es la más ancha, va a la polea de la transmisión, y la otra va, que es la más delgada, a la bomba de desagüe. Vamos a continuar poniendo el agitador con su tornillo, que lo apretamos con un maneral de 1/4, y ya por último vamos a poner los 2 tornillos que sujetan a la tapa. Estas las apretamos con una llave de 3/8 y vamos a colocarle las tuercas que van en la parte de arriba con una llave de 7/16. Y listo, ya quedó esta lavadora.